Nīlā nīlā nissaranti, pītā pītā saranti yo. Lohitā lohitā sāvā, odātodātā taranti yo. Paṭhānaṃ nānādosaṃ paṭhañca kho. Taṃ taṃ tattha anulom paṭilom အဆုံးအစမ်း အဖန်ဖန်သပ်သပ် သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ nīlaṃ စံတော် မိုးဆိပ်တော် မျက်ဝန်းတော် တန်ခိုးစိမ်းညိုသော အရပ်ဌာနမှ nīlaṃ ကြာညို ခွာညို ရတနာညိုကဲ့သို့ စိမ်းတစိုစို မြသာလိုဖြင့် ညိုမောင်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် nissaranti နေထောင်လထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာနဝရရောင်တို့ကို ထိန်းခေါင်ကလွှမ်းမိုး၍ ဖျိုးဖျိုးကြွဲကြွဲ အံ့ဩဖွယ်လျှင် အဆန်းတကြယ် ကိုးမျိုးတော်မူကြလေကုန်၏။ Pītā sā သိင်္ဂီရွှေလှော်ရေတော်မှလည်း pītā မှာ လှေကားရွှေစကားနှင့် ရွှေသားရွှေရည် ထိန်ချေသင်းလင်း ပပဝင်းကုန်သော ranti yo ဝါရောင်ဝင်းလျက် ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် nissaranti နေထောင်လထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာနဝရရောင်တို့ကို ဖျိုးဖျိုးကြွဲကြွဲ အံ့ဩဖွယ်လျှင် အဆန်းတကြယ် ကိုးမျိုးတော်မူကြလေကုန်၏။ Lohitā အာရောရှတော် နှုတ်ခမ်းတော်နှင့် ခြေဖဝါးတော် လက်ဖဝါးတော်စသော ကိုယ်တော်စိတ်စိတ်မှ lohitā ခေါင်ယန်း နှင်းဆီ ကမ္ဗလာနီနှင့် ကြာနီအလှ ပတ္တမြားအဆင်းရှိကုန်သော ābhā နီရောင်ဝင်းလျက် ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် nissaranti နေထောင်လထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာနဝရရောင်တို့ကို ထိန်းခေါင်ကလွှမ်းမိုး၍ ဖျိုးဖျိုးကြွဲကြွဲ အံ့ဩဖွယ်လျှင် အဆန်းတကြယ် ကိုးမျိုးတော်မူကြလေကုန်၏။ Odātā စွယ်တော်သွားတော် မျက်တစ်ဖြုတ်တော် အဆုံး အုံနှလုံးမွေးခြင်းတော်ဓာတ်မှ odātaranti yo စံးပယ်ကျိတ်ရုံးစုံပန်းကုံနှင့် ငွေတုံးပေါ် ဆိုင်စိန်ပန်းကံအလို ဝတ်လဲတော်ဘွဲ့ဖြူနှင့် ကြာပျိုပန်းအသွေးကဲ့သို့ ဖြူဖွေးစင်ကြယ်သော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် nissaranti နေထောင်လထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာနဝရရောင်တို့ကို ထိန်းခေါင်ကလွှမ်းမိုး၍ ဖျိုးဖျိုးကြွဲကြွဲ အံ့ဩဖွယ်လျှင် အဆန်းတကြယ် ကိုးမျိုးတော်မူကြလေကုန်၏။ Tamha tamhasmiṃ cittā pavadanti pabbataraṃ, evaṃ sabbānarantiyo ṭhātu me bhagavā tīre. Tamha tamha အထဲဆံဖျားတော်တစ်လျှောက်မှ အောက်ခြေဖဝါးတော် တကိုယ်ထိုထို ကိုယ်တော်စိတ်စိတ်မှ miṃ cittā sā ခရမ်းသွေးအရောင် မရမ်းသွေးအရောင် တဝေဝေ တပြောင်ပြောင် သပြေရောင်ဆင်းကဲ့သို့ ထိန်ဝင်းညိုမောင်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်၎င်း pabbataraṃ sā နတ်မီးအလျောင်း လျှပ်စီးအလျောင်း ရတနာမျိုးစုံအရောင် ကြာမျိုးစုံအရောင် ထိန်ပြောင်ဝင်းလျက် ထက်လျှာပျံ စိမ်းရောင်ထွက်သကဲ့သို့ ရိုးရိုးရဲရဲ ပြိုပြိုပျက်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်၎င်း pavadanti နေထောင်လထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာနဝရရောင်တို့ကို ထိန်းခေါင်ကလွှမ်းမိုး၍ ဖျိုးဖျိုးကြွဲကြွဲ အံ့ဩဖွယ်လျှင် အဆန်းတကြယ် ကိုးမျိုးတော်မူကြလေကုန်၏။ Evaṃ ဤသို့ ရောင်ခြည်တော်ခြောက်သွယ် ဂုဏ်တော်တုကို ချီးကျူးဖွင့်ဆိုခဲ့သည့်အတိုင်း sabbānarantiyo အညိုတဖြာ အဝါတလီ အနီတစု အဖြူတကြောင်း အမောင်တချက် ပြိုပြဲငွားငွား ခြောက်ပါးရောင်ဆိုင် အပြိုင်ပြိုင်ကို စိုးပိုင်ရရှိတော်မူပေတတ်သော Bhagavā ဘုန်းတော်သရဖူ ဆောင်းတော်မူ၍ အောင်သူညိုရုံး အထွတ်အဆုံးလည်း ဖြစ်တော်မူပေတတ်သော သောထိုသုံးလောကညွှန်ဖူး နိဗ္ဗာန်မူ ဖြစ်တော်မူသော ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် me ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်း ဆယ်သွယ်နည်းဖြင့် ဖွဲ့စည်းကလပ် ရုပ်နာမ်ဓာတ်ကို စွဲမတ်သမှု အကျွန်ုပ်၏ tīre ဇာမင်းကနိုင် ပန်းမြိုင်တောညို စိမ်းစိုနွယ်နှောင်း ဦးခေါင်းတွင်ကို တောင်ထုတ်ပေါ်၌ ṭhātu ပဋ္ဌာန်းဉာဏ်သွား စံကစားလျက် တ တဏှာကင်းဝတ်တော်မူလျက်ပါ။ သုံးလောကကင်းရှောင် ရွှေဘုန်းကောင်း ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, niccayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā aṭṭhasampayuttakaniccadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā purimā kusalā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo.